Kukwaganila ku Bugisu Television inyanga niyoyi. Ese mubona weffe omulayi wa Bugisu Television ekwaganira ndi mulundi gundi indi mu program yeffe esibalangira batemo kasonda ese umanyira zisonga zitera kuba nga ziwamba makamusale ate nesubanga uyigira bitu bigali esubanga uyigira bukodyo ese basenga bakunyumiza kiromo kye bukodyo ate nesi babanga bakunyumiza zisonga zindi zingali nabo nyo kudya ku YouTube ate ndi wakudya ku Facebook ati Bugisu Television esubanga okudya musalo ate ndikafokala ikesukikala mbakalangire Mountain Inn koma kwetalen nesubanga okudya musalo se atendi kafo kalayi kalimo buli kintu kyose nakirayi byekunywa birayi byekurya birayi atendi ngoga naye kugona n'omusale kafo kaliwo ukeyemberera dda onyina wabitisa omugano wo wabanga musale ose naye omugesa kwa kafo kalayi naye at least walamutima basi yakugonekoa lunaku lero enini basenge ndi munzu kubanga musale ose ndi muno ndigundi ndi kubako nisonga esikubanga kuganikako ninabo ate nindi babenga bakunyonyolako zisonga zindi aziyamba maka nga kushikuza kibala inza kusoka embenga imba fugirisa bakubolera meno gawe atende kubenga kutandikira we ne okuyongere senge nabasimira meno gefe kwamire kuli senangibwa Kanyerere Prudence umukana umuwalasi uwamira mwigombolola lyebuki mwanyala nawe kale nakusimire senge nakunyeyi nasi nasi mboti niyo bibininda kwegamba ko nekesutako muri cyo cyabanga kikugenda bulayi kitu cyabanga kigenda bulayi kwakusimire kale sese banangire bati muduwa kafe bandi bati keti nga nase namire ibwalasi ibusamaga ibunambozo mumuluka gwe Budadiri West ibwala siti nagbe ibwala sikuliyo kunyanya maugutu muri kwiugutu yawoma yaguza yaguja mwina alamazi yaguja oguje okay nabasimire ni murundi gundi bamakubasenge ni senge Prudence namala nabani senge Kate abali munzu kubanga bakusonzola kozi songa na dola ziyamba maka kuli ni songa basenge tede nabikuwamba indi maka senge Kate ini ni songa ndi mulebe wange mbere ngenzina bamayi nabi nabi ni batu besikulanga bati bakozi befebe mu maka besikuleta bakubenga bakuyedayeda ko mirimu ingeruki yesi kwandi bitisire mu mukozi wehango abone umukozi uno kina koli ni kumubitsanga wabone aliwo bale bebefe bandi bekale babayirizaga bakozi bamali Yesu mwangalo mati ba slaves ne komuyiranga slave da n'umuwambe umukozi yuno kina usokere ddala umugobose umulete hango abenga family abenga mutu we hango ate ngezera ati lunaku ddala lusokera ddala n'umubolerewo utiketi ndikuga nawezere kwa kusimire wezere mungo mwefe muno kina fefe kuli baana batano mungo muno kina nodwera nina se ni baba neuza kola milimo ogu ninagu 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 nuze mu kifona kirebe nuzeya nukoleki nekisenge kyange ekyo kyose senge ngo kikuza kibalandike kutebe senga naletera omukozi wose weyange kuchina ndi emulomereti anozawo anokazawo namuleta kukola kukola mirimu yes katananga nimuleta kukola mirimu which means alini kukola mirimu jihango katanonga namulometi kisenge wasoka zaina nakola jiri kisenge azin nikumanyisa kusimula kwitaga kusimula yakuba kwitaga kuyonje kwapangayo omukozi kani kukola mulimo ngago namwe hati omukozi nga wamulome kukola buli mulimo hango maya anakola milimo josi adeke asinge sani asimule enzu eza asimule n'ikisenge akole n'igimirimu gyoje ekisenge botu wamuleta omukozi akole buli kintu kyowo kyesukole ekisenge ewowo wowe nga wasimule ekisenge kyowo mikono gyowo gikalikako nga walikire buliri bwowo mikono gino kina gishana mugiba gikyena namwe ginatubulako bitu mayi kisenge kyowo kisenge uli ninawe wamwene oli nikuwa kisenge kyowo kitiifa ingeri yesu gano omukozi ono kina awe kisenge kyowo kitiifa. Nawe wamwene umanye oti bulili bwange buchina bwose ni baba wehango. Ukafugirisa yadde baana uli nikuba traininga baana bobene utinga olikweza mukisenge kokona. Kokona umwana akatulayo busa ezegulewo ingire busa kisenge da. Kisenge uli nikumanya oti nkozo no china nga wamubolere bitu byesuuga nabyo china kana chira bubi bumaso yoda. Nengo chikumubolera tane ndi mumaso yo china umulomo oti baba ukamwa bilyo da samwene namwa. Ukakola nkozo no china na yananika kufunamo kutya imbere mbi na yananika aliwo bandi batafua. Ananika naye kukoleserako busa Kesu umusule nekyo sana kola. Niyo kyesana kola. Akuyedere dala buli kintu. Singa Prudence. Wawulira songa eryango isonga yebakozi. Naddala mu makazi na kuzina. Feba tebamayi kutamba kuba. But ndoda sawa zisingana. Ndikoni za outing za Friday, weekends. Kwegamba omukozi ye nikumuleke akuba ani kukola buli kintu. Omukozi mu maka gamali. Omukozi sekulu wese nanditeesereti. Ngoza kuleta omukozi kyesumu tandinywere kukola kunywa kubolera ku baana. Nza kuleta omuntu mungo muno. Omuntu uno bamufunire amire bwalasi umugisu niwe sikulu kusuubira kwezangwa nomuboleko ni gamasina gewe ubabolereko kadambi kati yasoma ayo gamakati bamanyi. Ati omuntu nongezere uli ni kumubolera bana byese bali bati umwana ayu sawa zibiri bali kunywa chai ngao bali yangu. Boti lero zino kuli mu COVID. Saa zibiri bali kunywa chai, sawa ziti bali kuisinga, sawa ziti bali kukola kino kwegamba waba bolera timetable yo makange sigenda. Chiyangolobe oba chikiro kulya kuti. Katane umukozi uno waba nga umubolera yesa ali ni kwagama. Fabene mukozi kasita omuna soti kulusoka ali ni byesi senga amakulo masenge keti. Wa muleka wa umuseza obiryo amuwa mboti. Katane kwolo wabona umuseza ndali kumwigomba mboti na inyangi dabula na yabo umutungi ife kuna musubira da. Senge Prudence. Omukozi wehango kuchina kafugisiwa. Secho kechibona mu buzibu. Ne kuchina kafugisiwa kubanga awababa we makake kuli amusudira ko byezina ya boto umukozi amuyira mezige kwisinga ali kukola milimo je yango kuchina iyo umukozi akafugiswa kukola bitongala. Umukozi uno kafugirisibwa dda kubanga umuseza mu maka buvunanyizibwa bw'omukyala. Yes, wamwe oli nikulabirira umusakulu wowo. Kagamba akabo umukozi ali kukola. Yes. Na sekole ndi. Na oli nikukolako. Uko mulekerera byose zanada agira ubona ngo wamulekerere indagana aliye ni byesi akandirire da abiteni yesi akandi bitire da ingali kunyenyereko senga katane sembo tumukozi ngezera alikutamba je yangu mukisenge omwene omuleka byesenge keta amakulu mamukisenge aze asimule olusi kwolo baba wibasiya aliku aliyango ali mulivu. Aliyango ya achigana kuumula umukozi awugana asimule mboti ye amanyira atinyanga imuli bubi sawa musavu bana bani kulya mbota anaba first kweza konkone kukisenga ati banzigulire ikoleki isimu. Ati ngezere kebulira inama alikusimu bati baba ibasi yaba nomukana nga aguza litango mukana nga amiri yayo ezeri yakireko bizigo byimbale wakina akaboneka bulayi ni byezi byene birimo malesi bi wakina akamiri akale kuli ni kumanya umukozi yesi agama wamwene umubolera okwamira ddala kuluna kulusoka utumayi wagama mukisenge change tamba josize wange wabone olukugana akusingire zingu busuda uzituse umutere anze bisigale umutere anze nikisenge kino wamwene bube buvunanyizibwa bwo ngiwo omuchere mawe agira ubona balala batambi babugule bakasi bagali bukwa kitufu kale zisonga ziriyo sanket wanje kanire musonga ya isonga izingubo z'omusakulu isonga izingubo z'omusakulu wose ndi numukozi yangu kitufu ndiseme ne mayi nikalango bati nikusinga zingubo z'omusakulu namwe umukozi akole abone maishami nawulira zingubo zo baba hango mirundo gisinga cyandiganirewo wamwene wakola ki wazisinga waziyambiramu katane ng'otamba nuzisookinge. Nuzite mumaizi bulayi ate wamanya oti ingubo yichina itulamo erangi. Yes. Ingubo iyi imali eyimwanga wamwene wamanya ngesugana kukolaki Kukola bitu. kung'onamo omuseza wowo abe smart. Nuzisokinge uwunanireko ngesi uwunanireko sawa nga 11. Usooka wanikire nuze. Usooka usokinga chiro. Onasingaga mangu mangu ogoda kubana yanagana inyanga yowo. Nenga mundike nyigo china abakatera kugana enyanga yowo china kasita obanga wamukolere byesagana chiro kyose. Wawuna 11 wasingaga mangu. Wanikiraga mangu waza wamutegekera kachayi kewe niyo nowamala waluma omukozi utikatane bisigale nubikole china. Nubimalirize. Nubikole. Nenga mumwoyo mulayi uli nikubolera omukozi uno china uti ndikukuyedako wamanyirwa chinengana mabi mayi asinge zingubo z'omuseza. Bababa bano china bandi anyala abako niyesabikiire aleka exhibit 8 musawo musawo otyo wabonesi mukozi ayira lugambo ate nga nyenye mbere munyamwamalira chitu chenye kisenge. Newe mayi walekere zingubo mukozi adwiremo ate bakozi bandi nga unyawabo omuseera siringi aduyamo bababa bano china lundi balekagamuko siringi. Abisa. Abisa. Kagobosada oba anyala akola ati alekeramu omukozi kabaluwa atiwamanyire kuduyane mukifuna kirebe. Botu umulekera azango na kisenge abone litango lyesenge Prudence alomere ati kuduyane mukifuna kirebe azabonere ddala litango lyobulayi n'olwekyo kwiwala bitunga bino ki nuhambe zingubo uzisinge wamwene. Baba bake banya basinga nezingubo zawe zemugatida bamayi bandi bali ni rugezigezi bali mama mukozi ayeza kutamba asinge amaya ahambe nizewe zemugati nizo baba ze babana amuwe really wambo tina zingubo zemugati uwo mukozi mayi wowe ego mulimo gwowo ngewewe nemoto mukozi naye ani kumulimo gwendi mukozi ngazango naye abamenye ddala nikuza kukola mirimu naye era abezi bamenya ati angu anene kukola mirimu gyose. So kajiroza kubona abalala mbere mayi wangu akamwazi pale zino ka faida amenya ati guno mulimo gose ingali nikumanya ati ali nikusinga kulini bamayi bala senga batafu kabisa kuba batafu nikweza busochese ko musakulu wewe wengo mukozi wangu kofugiswad kitufu chini kuba kityo akabanga umukozi anesagama powder engesi nyoere kulo maseti umukozi no chinangezere abafukire umuntu we yangu era nisenge Prudence achiganikireko ati uli nikwanjula umukozi no china esibana era mubituse niwabone abawo zina kuzindalanga Christmas basali kugulira ko bana birabo mayi nyanaga nakugulira ko baba chinana kalabo buli muntu boli kumugulira kalabo kumusima okebirira omukozi dda ijukira omukozi uno china niyo deka video byenye niyo kola milimo gisinga niyo singa kuluwa bamayi bandi mbe bakakola ko milimo basigale kengo bajulire mu balira ne umukozi uno china musime oba sicho nuhambe ka bonus omweko ka bonus musala gwowogo nenga nina ka bonus kachina zogule chitu chesugana oba sicho nomulomero oti siringi zichina nuwereze ko basali kasala kowoka nenga siringi zichina nuwerezengo baguleko nabo kasukali kanyama kasabuni oyinza wakikolanga maybe routine nga mwesi buli mwesi buli lwesaze wawe yes buli lwesaze wawe ukamusulisako kuzengo dda mulekazeko kasito bango omubitisa bulayi anaza anagobula ne mubitise bubi itafwa uchesere babo ebasya china wenanu wiranga china anamati men kogana mayalwale mayi mangu agaza kulwala aze kana gobulada lwebutafu bowo unachusa batambi buli mwezi nasimirisenge basale kuchiri ku Bugisu Television nesikuchiri ate ndi kuchiri program yefe bajirangira mukasonda nesumango diazisonga nga sing produce zisonga chiri zigalize maka aya ngozire kudya bakozi sometimes kuchina china kisikirize na baba bemmaka kuwangula bakozi chesiba mai bemmaka bakali kubakolera kino kibatusire ina abalama sasa. Amaka era amaka gakisingire zinaku zino nga wadye mubutuufu bakulu bati omukana yaba omukozi kiina kikisikirize naba baba kwiyeza adwera baba nga bagana kwira ku bakozi baleka bamayi bene bemumaka. Wanyala nabi kisingire nabi bababa kwira kugana bakozi ingeri yesi bakozi bano balabiriramo bababa. Kwegamba ni bakozi bakulabira nabikusinga efe bamayi bene bemumaka. Udio wamire kumulimo omukasa amire kumulimo adabule isa watere mukisenge atulireyo eze ikale mwidiro aambe i remote ateko asaleko abone baba wibasi yangezere ikale bana buli muntu ile ku TV bakasirero zino kuli ni bubutu bwinyao bwesi kugana nabi kubona ubona oli batikesa wa zibiri aliko kabona mufumbire umukozi niyo uri kwitala baba yu aza kugana ko mbota agana ko butunda agana ko kano waza kwidira maka waza kwidia ndiye ndi achikola ndi kusinga ko ninawo wamwene umuseza amanya ati katunda kano bana banyabamwibira kwa tefe abamayo efata mani gumuyembe za kubonana yatamoka yembe ndiye ndakola ko kasto atimba nayomba ati mbota ati atimba nayomba ati mezi magali indakola ko kasto api makasukali bitunga kale alikuleta kumeza alikufukamira obaka alikufukamira dining alikubitawo bulaya kubipanga aze bulayi baba naletere bitu ngamuletere umuseza nayeze kale azikalamo ndiyo ngali kundabirira bulayi kusinga mai wibasiya ati uza kubona mbere ugana nabimayi wibasiya ananika kusoda ingana yakalika asoda azesinano umukozi oba amulome atukudia naye akufona kirebe waza kudia mwirire na kumwira oba oliwo ulukuwenza wangoyo wowo uza kuidianga umukozi wese waleta munzu niyo wangoyo wowo. Yes. Kale indabirira yesi bababa bagana bakozi bali kujibaho. Okay. Sengekete wanje isonga eno yabere ngepambako nabi kuna kola kutiena ife nga bamanyi bemaka ubutufu niyono umukozi akeza aleke kutusako musakuluda sengese nza kukireta inite mu kifo kubanga bali kukubona bayinza banyiga balimati nga nabambireko nabi sengese inyani kyesinza kukola mungo inamba omukozi uno kina imuyire ng'omwana wose imuyire ng'omwana wange nga nga kuganika kuteesa kidwera kuteesa oba sikyo emulomeseti wamanyire kyaleero kudya kina ukugana kudya kina kyaleero ndikugana ewewe umbolereko umuwe emirembe ejo kina amanya ati bosi wango no kinangana umwitebe kubanga ninabo bambi batunga efe baba nibyesi bagana baba nibyesi bakagana ni bana bano kina ubaloma oti ndikugana ngabera omukozi omukulu mumulangiza gimuti aunt eyo aunt wenye oba sikyo ngabera omukana omugeke mumulange muti yaya mukamulanga gali sinada ninaye anawuliranga afitinga mungo mwakaza out mwezere kwano kina ku Mountain Inn batuke banamanya bati eyo omukozi eyo ningwata kenawula engwata agati ye papa na bange kuboneke kidwena kenagana batu bamanye bati eyo kino omukozi kubenga kusekanga muwa mirembe senga mai n'omukozi wange nabone bamayi balala zisonga ziri kirizinga nerwe kasera basaleka kusobolesa ne sing produce bamayi balala nga mukozi zirahango kwegama ino mutu sembera eddala ngebe kugona mukozi nogona akubi ngebe kudi umukozi nodya oba bisemba musepichi kebe kitu kyose kwegamba umukozi ngozera maka obona dot ono umukozi akabanga bakukubolera obona dot iya ono umukozi mu butufu isonga yekujimala okutye bakozi basigale nga bakozi namo umukozi ne maka abeko ningere isalimu isabonekamu kanometi umukozi nayaba ng'omuntu mu maka ngesi winyuka waza ku mulimo waza watamba seke esubire eti wakaba oli sekuritare balini kukutayo oba Mu kitongole muno nawe bakusosola nawe ngesula omukozi mu kitongole ebakubitisa senometi kali naye omukozi mungo omubitisire bulayi. Ah, kyosi nandilomere nti bakasi bandi kuli ni gumululu. Kuli ni gumululu. Kogana omukozi uno ambako katu kalayi, kogana omukozi uno abako agonako bulayi, kwegamba wawulira nga kiri kukuziina agona ati ena bulayi, akola ati ena bulayi, myoyo mibi. Kuleka kubamo ni dini, batu kubemo ni dini kuganane omukozi mwerugosi ngesa ali omutambi kwibirira kuti omukozi uno ngesa okumubitisa bubi mudikinya olukuza okumulekera omwana. Kagira ubona kuzi TV lero zino omwana bamubwere mu fridge. Omwana bamukubire omwana biseera bisinga. Bisunga women. Ffe bamayi niyo kukireeta. Nabo. Omukozi ezere udi abandi bakubana okuba bakozi, Bandi alikugana agone mu store waayo, kwegamba omuntu nobusungu bwizula abuta ku mwana. Omukozi kwandyakire kumuwa lugosi, omukozi kwandyakire kumugana abe ngesenge ketalo. Abe we mu abe maka. Nga we mu maka. Akukolera bulayi mirimu. Kale nasimire basenge basale, nasimire mirundi gyosana esi baboni befe ba Bugisu Television, nengera kuba ngesimandi mulundi gundi nenga akaseera kabere nga kakwako. Basenge nza kusaba basale kusibule bakuloma batikira icyo sizana kiwa ate ndi akabake kunywa kala mu glass paka kawamu ate nukinabula yamala agama ate nibakuloma bati abakulaika bawenyeda kale mbwe egona mukatale. Bekuba buli katu kose mukatale kakolaki. Kabayo. Kabayo. So mbere nasaba basale kubenga kusibula nsengeketi kusibule basale. Kwasimire nabi baliyo kina bakukubona niba Bugisu Television yano kina mu Masabalandi, kwasimire nabi nga mwakwaganira no kina mwanya nabi kukugana, era baliyo kina bamayi muyige kubitsa bakozi bulayi, ni bababa muyige kulekezagira kuba mayi kasiringi baweko bakozi bano kina babenga be mu family, ate kindi nga mwadire engoko wako n'omukozi naye oti nudye koki. Mu butuufu. Bomulayi nabi. Okay, Sang Prudence. Waje. Yasibula kuze. Ah, mwanyala nabikutegeereza nikukubona byesikulukuganikano sese nalomba bamayi kubitise bulayi bakozi, ate bamayi mulegere baana bakana nabo kukola mirimu kukalekerera bakozi bonyene da. Baana bakana bayige kukola mirimu kubanga niyo bamayi bali kweza esiwe olukutula. Kale ninakyo nasigale Kanyerere Prudence, omukana omuwala si mweze kulyeko liugu tumube balayi. Okay, naberenge sima basenga bamakubanga baba munzu ano kina ku Bugisu Television ano kine sumule bosobanga ulira zisonga zingali nabi ate ndi ziyamba ku maka, ziyamba ku kina kyonyine kyesunya wakolonya ku subscribinga ku YouTube channel yefe ate ndi ku Facebook @BugisuTelevision nesubanga okuduya ate ni program musale baginangira bati mukasonda wamenye kintu kyose na kiba mukasonda musale kiba kiwomu ate ndi kiba kirayi basale nagamirawe nawo imbere shami umuwerezawo ate ndi kutusanga kwiremo lunaku lundi mube balayi. Bugisu Television, inyanga niyoyi.